Organizasaun internasionál Heavenly Culture World Peace Restoration of Light inaugura plaka de identifikasaun Arte Pás ba públiku. Reprezentante Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Rui Manuel Hanjan, kongratula organizasaun HWPL nia prezensa iha Timor-Leste. Mensajen ne'ebé maka husi Ministériu Ensinu Superiór fó maka hanesan fó kongratulasaun prinsipalmente ba organizasaun ida naran Heavenly Culture World Peace Restoration of Light. Organizasaun ne'e estabelese husi ita-nia, sira-nia veteranus ida iha momentu funu iha Koreia ninian ne'e, nia haree katak funu ne'e hanesan instrumentu buat ida ke halo ema, joven sira foin-sa'e mak envolve mate iha funu ne'e nia laran, nia hanesan testemuña ba funu ida-ne'e. Tanba ne'e mak nia promove hanesan pás iha mundu, nia mós hanesan iha Mindanao nia halo inisiativa pás entre katóliku ho mós Islam iha Mindanao sira halo dame, i mós nia hakarak inisiativa ida-ne'e integra mós iha kurríkulu, sai hanesan legadu ida ba futuru. Se pás sai hanesan legadu ida ba futuru, ne'e atu bele hatete katak ita-nia joven sira ba futuru nunka sei hakarak atu envolve iha buat sira ne'ebé mak hanesan violénsia, atitude sira ne'ebé mak estraga malu, hanesan ita-nia iha Timor ne'e, hanesan ita dala ruma prontu arte marsiais ne'e hanorin buat ida, maibé ita uza fali buat ne'e ba hanesan estraga malu, buat sira ne'e ladún di'ak ba ita-nia nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mensajen, tanba ne'e maka sira ohin ne'e hanesan fó agradesimentu ida ba estudante sira ne'ebé mak envolve iha sira pinta, hale'u ita-nia hanesan be, ita-nia estádiu ida-ne'e ne'e, hale'u hotu, ita haree sira espresa sira-nia dame, pás ne'e ne'e, liuhusi sira-nia pinturas. I arte kultura sira mós be fasilita prosesu ne'e. Ita haree ida-ne'e hanesan inisiativa ida di'ak tebes, tanba ne'e maka Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia Kultura, mezmu ke haree husi parte kurríkulu ninian, atu integra ba edukasaun pás ne'e ba iha kurríkulu, maibé haree mós hanesan espresaun sira hanesan kona-ba pás liuhusi pintura sira-ne'e mós buat ida ke di'ak tebetebes. Enkuantu Prezidente Arte Moris, Iliwatu Dana Pere, sente orgullu ho projetu ida-ne'e, ne'ebé kolabora ho estudante sira husi universidade sira. Atu hato'o de'it ami-nia sentimentu ba projetu ida-ne'e, ami orgullu atu kolabora ho alin sira husi universidade diferente. Maioria seidauk esperiénsia pinta, maibé ami la'o hamutuk, toman malu sira konsege halo hotu muru boot lai liman. Ha'u hanoin agora sira sente hetan sira-nia konfiansa, atu oinsá atu halimar ho kores. Maibé ami mós orgullu, bele hetan ema foun, kolabora ba malu, hodi finaliza projetu ne'e, espesialmente tanba ita-nia promove dame ba ita-nia rai. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.